Yog tus Xauv Rooj Maj na, lawv tias lawv yog nom os, lawv hu peb los ntawm no, tus no na, tus txiv neej. Peb los hais zoo zoo xwb, peb hais tias, peb los hais tias peb tus neeg no peb tuaj xav tias lawv tsis kam tso peb mus tsev ces peb tso peb tus neeg nrog lawv nyob, peb mus tsev lawm no ces. Qhov tus txiv laus ntawd chim mas nej tias nej peb cov poj niam ib yam mas nej tias nej tsis tau ntiav kom lawv sib ua no, qhov no mas tsis tau kom lawv sib ua na, tab sis mas ua yam peb hais, hais qhov twg los hais qhov kom qhov ncaj nrab nrab. Yog nej tus tub tsis tuaj thab peb tus ntxhais los tej zaum yeej lawv yeej tsis sib ua thiab os. Yog li tam sim no nej txhob xauj xauj nej tus tub ko twg, hais los soj, nej txhob xauj xauj nej nej cov loj kav mus li cas, txhob xauj xauj ko tas yog tus ntxhais tuaj thab tus tub Es kuv xav nug tias tam sim no koj nug Tsis coj poj niam ua heev rau peb cov txiv neej no. Peb tus ntxhais nyob li na, tab sis peb hais qhov zoo zoo xwb. Yog li peb hais qhov zoo zoo, nej xauj xauj rawv tom tsev los peb tus tub tom tsev os. Koj rooj vag muab cov no mus kaw tso. Muab cov no mus kaw tso. Koj rooj vag tom no. Tus ceem xwm tus muab cov no mus kaw tso. Muab cov no mus kaw, nej cov no nej niam muab kaw mus. Sib ceg li cas? Cov no yog poj niam dev los poj niam neeg? Tsis hais, nej tus tub nej xauj rawv tom tsev, peb tus ntxhais tsis ua nej tus tub tom tsev mog. Kuv tsis tau hais li koj lawm, kuv tsis tau hais li koj lawm, hais tam sim no tus tub mas xauj rawv tom tsev. Cov no yog poj niam ntxawm los yog niam tij? Txhob pom xauv ko taw los hais tias seb nej ua li pom xauv nej ib yam li na. Ntawm no los tsis muaj kwv tij ces kawg nej tias mus qhov twg ces kawg mus. Rau qhov tias ntawm no los twb tsis muaj kwv tij li. Tsis muaj kwv tij ces muab nej coj mus tso rau pem tub ceev xwm lawv pab sab sam ne, tias koj txiv tuaj txog ces lawv yuav nyiaj cas los mam li them rau lawv. Koj rov qab hu rau, 9841. Thiab cas, tau tias koj nyob twg? Kuv nyob ntawm txiv Vam Neeb los ntawm no los no pais. Ntawd mas. 9891 9. 9891 os. 19. 919. 98919. 45. 45 os. Tub na, tso los muaj cai kuv tuaj. Koj li yuav los, koj tsis yuav los koj tsis thiab, koj tsis tuaj peb sib tham. Koj thiaj tus, paub cov paub tus yuav cas, cov no cas kwv tij tas nrho. Es tus ntawd nyob txog tus npua nyob hauv tib txaj. Tus txhob mas tawv txhob tus tus thiab yog tiag los. Koj phaj ntawd ces koj tseem tsis yog tub sab los lawv yeej tias ntseeg ncaws koj xwb. Ces yus niag tau thuam. Qhov no ua ib qho kom yus nte xwb. Peb yog tias tsis yog, yog tsis li tso koj tseg yus tsis tau. Yog peb tsis muab koj tso tseg ces koj niam koj txiv tsis tso peb tseg li no. Qhov no ncaj thiab puas ncaj no ces ntseeg cov laus tuaj cov no cov uas tuaj peb muab sib tham ntseeg los peb ntseeg sib los peb tsis thiaj koj tham li ntawd xwb. No ces peb muab neb ob tso lus coj los hau nti los tias ub ntseeg ntseeg lawm ces peb mus tsis pub ua nyob rau koj, kev hluas nkauj hluas nraug no, peb los muaj tub, nej los muaj ntxhais, nej tab nram peb ho muaj ib tug zoo no. Ho tsis yog nej tus kiag los tej zaum nej tias thaum ua nyuaj npaum no peb ua nyuaj npaum no thiab no. Peb tsis xav, koj los txhob me tsiaj, txhob tsiaj me, tsiaj no cab peb ntau, cov niam cov txiv, qhov kuv niam txiv kuv no ntag. Lawv tuaj tham xwb los kuv tus twb ntseeg los. Koj txiv hu tiag tiag nyob, kuv txiv nyob sab Moos Mauj ntawd. Mauj los nyob zos twg hu li cas? Nab Caus, Nab Caus, Nab Caus hu li cas? Nab Caus saib. Koj txiv hu li cas? Tooj Txheb. Tooj Txheb. Hmoob Moos Mauj cov no los. Tab sis kuv nyob ib qho chaw tom xwb xwb thiab. Nyob nrad. Paj Nyiag, kuv paub Tooj Txhim. Tab sis kuv yeej qhia qhov chaw nyob xwb ne yom. Qhov yus niam yus txiv nyob xwb mas lawv nyob qhov twg lawv kuj nyob, yus muaj zoo qhov chaw nyob ces Nej nrog tham tsis tau tham tiav lawm. Ua li no, koj, tam no mas kuv xav tias yuav tsis tiav yooj yim. Ces tseem yog koj thiab tsis yog los zoo li no lawm ces yeej hais kiag tias yog tsis yog koj ces kho koj. Yog koj no ces koj yuav ces yuav, koj tsis yuav ces kuv tau tham los ua cas rau tus me nyuam. Yuav tau koj kho cuaj li cas no xwb, tham nqaij no xwb. Ces yog koj tham thiab ces yuav tsis tiav ces xav kom koj ua, koj yuav tsum lawv lej xov tooj koj niam thiab koj txiv ntawd los. Ces yog li ntawd ces ua kom lawv tuaj, kom lawv tuaj ua, yog lawv tuaj tsis txog ces tej zaum koj yeej kawg nrog peb nyob no. Tuaj tham tuaj ho tias nyob lawm tsis sib paub yog. Yog niam txiv peb sib paub tas, yog no paub tas no ntshai khiav lawm los. Cas los yog lawv tuaj tsis txog mas li cas koj yuav tuaj nrog peb nyob tos. Yog hais ncaj ncaj pas tas. Cas no los xav kom koj hu uas koj cov niam cov txiv cov kwv cov tij.